Naiinip Biga. yun eh. Ginagawang star pool yung Tai Chi ni Rizky. Nantay niya talaga yung video. Hindi si Maro nakain doon sa Archer kanina, boy. Hindi si Ah. Maro. Si Maro nandun sa Sing eh. Sinasupport siya ng Blowy. Si Maro yung nasa Sing. Kaya nag-i-scout lang. Nagalitan ba? Gago, tagal pa, 16 days. Ano, late lang din naman na laro eh. Basta lamang pa rin naman yung FPS. Ang problema Apoy yan. na to mamaya. RBB, apoy na to. No, that's chat. Hindi, sasakit pa siya kanina eh. Ako sa dapat harap dun eh. Kasi pag ako nalampas to una, hindi na ako titirahin eh. Di ako, inaharapan ko boy. Ano ko, taas ng EVA ko. IC din binibitaw ko talaga. Yun nga lang, parang kinakapos kasi si Maki. Pag dalawa tayo nagsisit. Minsan diba, namamatay ako una. Diba, nabitaw nila sa akin, Tai Chi. Mag-isa lang ako namatay, sabi ko, gusto. Pag alanganin ka, Gok, ng range ng pang-cancel mo, sugal mo sa Makase. Cancel din yung Makase, bis. Kasi pansin ko, pag nakakapatay sila, natutulala sila eh. Kaya nag-dive talaga una. Pag napatay naman ako, tulalas na konti, makakabitaw kayo. Oo, bis. Kung di naman nila ako mapatay, makaka-cancel ko sila. Yun talaga. Ako dapat taga-front dapat. Makaka-cancel, bis. Kaso, wala. Nahihirapan tayo talaga. Pero nauubos naman natin, boy. Ilang beses din yun eh. Ilang beses din naman natin na kumbaga match patas lang eh. Lugi nga tayo kasi sila walang MMR, tayo meron. Oo, ine-SP nila tayo eh. Dapat talaga dinodominant talaga sila, yung talagang walang bawi ba? So yung maganda. Sa giging foods na lang sila, giging berador na lang sila kung nanan. Hindi, marorunong din kasi talaga Tamaichi yan eh. Kita ko man din nagsising talaga. Muguelo talaga. Nagsising talaga yun. Silang Mugi tsaka si Ryan. Pagka ganun, bihira dead FPS, miss kasi kami para mapatay na yung FPS na. Pagka kasi nakapokus sa brawler, nag-iiwa kasi yung mga FPS sa gilid. Kami mabantayan. Ko si binibigay yung mga brawler, di mo nakadayo na yung mga yun eh. Pag naunahan kasi, pagka napatay kasi natin una yung FPS, di makakagalaw kami ng maayos. Wala, di namin alalahanin yung marga-iw sa amin. Kinakancel nga namin yung brawler, nag-iw naman yung FPS sa amin. Walang katulong si Jape. Wala ako nga sa angay ko talagang MH lang eh. 8 tayo bis. Tara, record na ba eh. Record na bis. Start na yung record ko. 2 seconds. Tara. Bante, harap. Mga bobo! Galaw kayo pre ha. Saan yung isa? Jape, sa harap kami bis. Maganda to pag may usok para hindi nila pansinin. Dalawa kami nakausok. Hello, maapoy no. Dalawa kami nga po so pag naka MS bis ha. Tara 3. Tuwan tara galaw. Okay, tara. Kanan. Tapos check tayo mo na bakal ah. To, wag niya kay Nixie, tara pasok. Alis dyan Nixie! Ready combo. Up. Okay, hindi na ako tatalon pre. Ready. Nice one. Makro. LS mo na boy. LS mo na. Ayun o, ito makro kita. Tingin kayo sa makro. Ready chain. Up. Nice one. Nice Maki. Makro. Okay. Hindi, marami pa boy. Tara makro. Ito sila Lores ready combo. Up. Guys, TJ takbo Maki Ready 1. Takbo na. Kalas. Gago namatay din si Maki. Okay, base tayo. Okay lang, patay din STJ base. Patay. Inabot din ng combo yun. Gago, nareso ko.
Okay, apak nga kayo green base. Apak kayo green, apak kayo green. Babs kayo dyan ha. Apak lang ha. Babs kayo dyan, babs kayo dyan. Pitik sa MH ha. Pitik sa MH ha. Pitik sa MH. Tara, pasok. Pasok, pasok. Baba kayo, pre. Baba kayo, baba kayo, baba kayo, baba kayo. Takbo muna kayo baba. Tapos S-rebit kami din sa baba. Tara, takbo. S-rebit, pitik sa MH ha. Tara, takbo, takbo na, takbo na, takbo na, takbo na, takbo na, takbo na. Gago, wala pa kaming MH ha. Tara, takbo, takbo, makro, makro, makro. Kaya mo sila dyan mag-clashing base. Mangganap muna tayo ng mga multo. Ilang minutes lang to eh. To, chain up. Multo pa. Ready, 1. Ready, slow. Up. Sa inyo na. Nansal ko na yakin. Makro. Makro. Ito, ready, chain up. Kanan, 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 kanan. Ito, burat to. Ready, 1. 1, up. Makro, ready, chain. Up. Ready, combo. Up. Makro, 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 makro. Itang ina mo, nakuha nung card. Ready, chain. Up. Yung Lael, Si Madam Lael. Ba't kaya nasa ano na yun, no? Tara, balik, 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 balik. Tingnan natin kabilang bakal, boy. Makapatay SPG to, no? Makro base. To, chain. Chain. Up. Ready, 1. Up. Nice one. Makro. Makro, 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 makro. LS dito, bes, LS dito, LS dito. Babalik tayo, pre. Babalik tayo, babalik tayo. Ang ina mo, kahit PA mo ko, boy. Wala akong pake. Wala na. Ito, ready, chain up. Ready, 1 up. Ay, gago! Ready, combo. Up. Ready. Slow. Up. Apa, ready. Chain. Up. Think mo, Kitty. Think kayo. Ready. 1. Up. Ready, combo. Up. Nice one. Nice sync. Nice sync. Nice sync. Narasin si dad. Narasin si dad. Likod, chain. Up. Naka-press ako. Anong kulay? Ready. 1. Up. Wala. Okay, di abot, Maki. Di ko abot. Wala pa pala akong PU. Makro. Double ka dito, makro. Para isang PU na lang kami ni dad. Binil ko. Thank you. Tara. Tuwan, tara galaw. So, ready. Ito muna, wait lang. Wag mo. Hindi tayo papansin niya na lumart. Sige, yan mo lang. Ready. Chain. Up. Ayun na, Maki. Nice one. Baba tayo. Kaliwa. Kanan. Makro. Hindi kayo papansinin niyan, pre. Makro. Makro ko. Iwasan niya. Huwag niya ilor yan. Nag-miss. Balik. Ito, chain up. Ready, 1 up. Ready, combo. Up. Ready, go. Up. Ready, chain. Up. Isa pa, ready, combo. Up. Okay, reso ako meron Okay, reso. Isa pa, ready, chain. Up. Ready, combo. Dito lang. Kaya miss base. Ready, combo. Up. Ready, slow. Up. Slow ko na yun Ready, chain up. Ready, chain na, Maki. Hindi na nagpapats. Nasa chain ko eh. Tara pa, Belgok. Buhay tayo lahat. Kitty lang Tara pa, pula tayo. Pasok ka pula, Kitty. Oh, balik. Wag, balik. Gapo. Tingin ka sa mapa mo, Kitty, makro ko. Huwag ka na dyan dumaan, Kitty. Tara. Base nila to, no? Yung lab 1. Makro. Ready, chain. Up. Ready, 1. Up. Ready, combo. Wag. Wag 6 sila base. Dito lang. Ready, chain. Up. Hilay, Ready, 1. Up. Sa'yo, Maki. Kill me daw, Maki. Kill mo, Maki. This one. Ito, hilay, ready, slow. Wait lang, pre, Wait lang. Tara, labas muna tayo, pre, para malor. Labas muna tayo. Si Kitty, kawawa naman, Tara, babalik tayo, Walk slow, ready. 3 to, balik. Ready, slow. Up.
Ready. 1. Up. Ready. Combo. Up. Ready. Chain. Up. Ready. Slow. Up. Dynamic yung king. Huwag niyo kapansin yung king base. Ready. 1. Up. Nagpapapatay nga yan eh. Ready. Chain. Up. Si cherry base. Ready. Makara. Ito. Ready. 1. Up. Ayan. Ready. Chain. Up. Ready. Slow. Up. Ready. Combo. Up. Ako, buti kinancel ko. Putang ina, naiwan nga lang ako. Ready. Chain. Up. Ready. Slow. Up. Yung si cherry oh. This one. Sync mo rin kitty. Pa yung king oh. Patayin nyo. Okay, patayin mo lang Maki. Sa'yo yan yung king. Okay, gasita mo. May kalabang kang epis ah. Ito, ready. Tara, chain. Up. Wag. Ready, 1. Up. Ready, combo. Up. Ready. Go. Up. Dikit kayo, bes. Isa pa. Ready, chain. Up. Nare-reso. Wala. Takbo mo na, Maki. Apak tayong green. Apak tayo green. Apak lang, ah. Takbo niya. Pasundo kami pag green, ah. Tara, 3. Tara, pasok. Pasok. Tara, takbo tayo, bes. Takbo tayo. Tara, takbo tayo. Wala tayo FPS dito. Okay, huwag yan, ah. Okay, gago. Laking lamang na, ano. Dikit lang pala sila, bes. Dito. Dito lang. Tara. Emitsa, tara, 3. Tuwan, tara, lang. Gago, wala pa CS, bes. Pahabol na lang. Tara, Maka. Ready, slow. Ito, patay mo, slow up. Patay mo na yung Maki. Makaro. Okay, makaro. Labas. Gago, hindi nagpapats. Ito, ready, chain. Up. Okay, bibigay nyo, Maki. Pinakancel kayo sa akin. May na kayo lumabas. Mamaya na kayo lumabas. Tara, Makro, balik tayo, bes. Ito, Glaxos, oh. Okay, pwede yan, Maki. Patayin mo, baka hindi nagpapats yan. Ito yung QX. Ay, gago, pumasok na, sayang. Tara, balik. King, PM ko si King. Saan na ba yan? Ang ina mo, nasa market na. Pasok! Dito muna kayo. Ito, okay. Pwede na yung Maki. Ito muna kayo, boy. Ito yung QX, oh. Ready, chain. Up, Kiara best. Miss. Ito, yung Laxus pre, oh. Tama ko, gala muna tayo. Yun, si Miyok nandito. Makro itong ano, Kiara. Dahan ng kitty, ito ready combo. Up. Hindi na ako tatalon. Makro. LS best, ah. Tara, 3. Ito, tara pa base nila, base. Wait lang. Yung Maki nasa likod. Laban ba doon? Makro, ayun. Ayun, yung king. Patay mo, Maki. Ayan. Patay mo yan. Damage service, ah. Makro. Baba tayo, bes. Kaliwa. LS tayo, bes.
Tara, traitor na lang. Makaro. Balik. Ginaya yata yung base natin ah. Paglutin natin yung mga namamatay dito. Wala boy. Wala nang multo. Kanan. Hindi makita yung ano. Kid ah. Oh, yung king oh. Tara, ready one. Up. This one. Ito yung masido. Chain up. Ito yung lelo. Ready. Ito yung king oh. Okay. Design na yan. Lelo, ready one up. Ready, chain, up, Terry. Ready, slow, up. Okay, babies. Ready, one, up. Nice one. Ini Mama G, ready, chain, up. Ready. Ready. Dito lang. Ready, one. Ready, one. Ayan yung king. Patay mo muna to. Okay, assault mo muna. Hindi, pabigay ako nun. Ano yung lail? Nung ulit. Madami ah. I-miss tayo ah. Ito, patay mo na Maki. Ay, multo pa pala. Karereso lang. Harap sa ano ah. Yung lail ah. Okay, patay mo na Maki. Hitable na. Tara Makro. Labas tayo. Bago, nakakadami rin yung STG. Tara, napin muna natin yung STG list. Ha? Sino? Gamayin mang BA. Let's tayo, bes. Tara. Kanan. Okay, diretso. MH tayo, pre. Wala palang MH. Okay, tara. Ay, kalak. Ito, ready. Chain up. Ready, one, up. Tara, Makro. Ready. Up. Takarap, boy. Marap. Balik. Mga nakabili tayo eh. May mga aso na naman tayo. Okay lang yan, base. Okay lang yan. Ito lang. Tara, 3, 2, 1, tara, baba. Baba. Kanan. Pasok, bes. Pasok. Ito, masid to. Ito, ina mo. Chain up. Tayo mo, Maki. Ready, one. Ang ina mo. Ayaw na nila lumabas. Mga karakapre. Tara, baba tayo. Ito lang yan. Sundutin nga natin dito, boy. Nasa upper tuloy lang natin, boy. Tayo. Ready, slow. Go. Up. Trust na Maki. Hindi kaya. Nakapag-react. Gago si Nari. Cancel tayo. Dito lang. Saan kayo, bes? Angat nga kayo pa pula. Sa taas. Talapak tayo pula. Pasok tayo, bes.
Tara, salubungan tayo. Kaliwa tayo, pre. Tara, salubungin natin. Sige, galaw ka lang dyan, Maki. Wala na, nasa market na sila. Gago, pinapatay sila dun. May kalaban sila dun, boy. Tirador. Operador. Sige lang. Hindi pa mapapatay. Abot kami dyan. Tara, dad. Ay, si Maki. Tara, Maki. Tara, ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. Ready, slow. Dito lang. Wala kaming EPS. Wala tayo EPS. Balik tayo. Pasok kayo pala ba yung mga EPS? Yes, rabbit yes. Yes, sige. Ito, si guys up. Ito, chain. Up. Ready, 1. Up. Wag na. Yaman na yun. Sorry, mali. Ito lang. miss mo guys. Tara, 3. Tara lang. Ito, ready, chain. Up. Ready, 1. Up. Ready, combo. Up. Ready, slow. Up. Wag na. Ito, yung mamad yung hitable na ready chain. Up. Ready, 1. Up. Ready, combo. Up. Think nabis. Dire-diretso lang yun, oh. Ito, ready chain. Up. Image. Tama ka. Asan na yung birador? Napapasok. Diyan pa rin. Tumasi daw. Papatay. Patay niyo. Yung nagpapay mo na pumatay. Lang, tingnan ko lang sa papasok. Makara. Silip tayo green boy. Makara, kaliwa. Elis muna tayo dito. Tara. Ito yung grendo. Maki. Ito yung grendo. Patay mo. Patay mo. Agawang ka pa yata. Makara ito. Ready. Chain. Up. Ready, 1. Ready, 1. Up. Tayo na yung list. Tatlo tayo. Wala pa. Hindi pa rin lumalabas yung birador. So, ready. Dito lang mga kara. Ito, chain. Ay, gago, wag yan. Tang, ina mo. Muntik ka pa ma-chain niya. Muntik ka pa. Tara, balik. Nandun ulit yan si Kid. Makara. Dito ulit, oh. Ito, Maki, oh. Ito pa. Patay mo. Tara. Upper ko lang nila, pre. Dali. Ito, chain. Chain, up. Ito, ready, 1. Walang tao sa dulo. Pinakuran na dun. Oo, binaya na sila dun. Tara, Makra. Wala tayo ng BA pa eh. May BA pa ba kayo? Meron pa, no? Hindi tayo nawawala ng BA. Ito, ready, chain, up. Ready, 1, up. Ready, balik, combo, up. Si Terry. Ready, chain. Up. Yung RA, ready, slow, up. Gago, napatakuha pa yata ni ano. Sabi. Makara. Balik. Tutulak yun dyan, guys. Pag wala tayong BA, boy, testingin natin doon. Dami na. Okay lang yan. Ingat lang sa deaths. Makara. Ready. Chain up. Ready, 1. Up. Yes.
Hindi naman tayo ready, slow. Up. Gago, di tayo nagsisik. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, ABS. Yung si Cherry, ready, chain up. May actor rin lagi to. Ready, slow, up. Ready. Combo. Up. Para lang. Tara, labas tayo, guys. Makara. Gago, may PBA pa rin si ano, yung baby. Hindi na nabawasan yung BA mo, laging puno ah. Tangina, balik. Tangina, laging puno yung BA mo, boy. Tangina mga yan. Let's go na tayo, miss. Ito, ready, 1. Ito. Pumasok slow ko Layla. Ready, 1. 1. Up. Ito yan, bis. Ready, chain. Up. Okay lang yun. Tara. Ba tayo, bis? Ready, slow. Low. Up. Atras. Gago, abuling ka niyan, Maki. 1. Takbo lang. LS tayo dito. Nabigla yun, boy. Tama ka raw. Ready. Low. Go. Dito lang. Makro. Ay, slow na yung deck ha. Ready, chain. Bigyan nyo ha. Ready, 1. Up. Atras, after 1. Atras. Tara. Balik. Wag na. Basag na sila. Ubus na. Balik na. Bully pa tayo nyan. Ito, ready, combo. Up. Ready, 1. Tagos. Kumakatagos, boy. Tagos mo, Maki. Tara. Wala. Hinahabol ka. Pumalo kayo, pre. Wala na. Tinapos ka ng MH. Di ba pag Okay. 5K may usok na? Wala mang usok ka. 5K. Bag pa lang yan, boy. Pasa kayo green, bes. Pasa kayo green. Meron ka na sa amin eh. Yaman? Asan si Maki? Pasok kayo green. Nandun pa sila, boy. Tara. Nandun pa pala sila, bes. Makaram. Gago, nareso ka pala dyan. Di ka nagsasalita, boy. To, atras. Nareso ka ulit. Okay, angat. Pag-angat kanan ah. Pag-angat kanan. Makara lang. Dito lang. Pasok ka green, Maki. Pa-miss ka kay Maki. Sino meron? Pasok ka green. Ayun, nasa green. Oh. Gago, kabi ko kay Maki. Ba't sa amin? Lawit na to. 3 seconds. Mumbo talaga si Kois. Utak. Okay, kulang na naman sa kain to, pre. Kois. Makara. Ready. Low. Wag. Nakarap, boy. Nakita tayo sa tulay, bes. Balik. Nakita tayo sa tulay, pre. Okay, I miss this, ah. Tara. Dito, makakaroon. Doon sila nagkaklaseng baliw.
Dito lang. Wala pala akong LS. Tara, makro. Makro. Pasok base natin, pre. Kaya pa sila nagka-classing. Nandito yung STG niyan. Wala. Oh, makro. Saan? Dito. Saan? Ano tayo, pre? Doon ulit tayo sa base nila, base. Wala na tayo maitang kalaban. One command sila, boy. Okay, diretso lang, base, ah. Kinumand na naman itupak yung Chaos. Ang puta, tanga talaga. Ito, ready. One. Up. Wala pa, multo pa. Ready, combo. Up. Hindi ako tatalo na kayo. Wow. Dito lang. 7. 6 damage, ah. 5. 4. 3. 2. 1. Ready, chain. Up. Oh. Ito yung grind ulit yan, oh. Grind. Ready, 1. 1. Up. Ready, chain. Go. Ito, tara. Tawak mo na isa dito. Ito, ready, combo. Up. Tatalon na ako. Ready, chain. Up. Mamaya. Ready, 1. Up. Karo, ito po. Ready, combo. Up. Is it cherry, ah? Ready, chain. Up. Ready, sa gitna, red slow. Up. Ito pa, ready, combo. Up. Ready. Ready, chain. Up. Ready, slow. Up. Ready. Ito lang. Ayun, burot. Okay, makro ka lang. Dito lang. Ready, ayun, oh. Makro. Ready. Kaya mo na sila. Kaya mo sila mapagsuntutan hanggang lumabas. Tara, ready. Chain. Chain. Up. Wala kayo sa taas. So, ready, 1 up. So, wag. Bigyan nyo. Ah, ready, chain. Up. Sila gustong kalaban. Ready, 1. Up. Cherry. Ready, slow. Ito na. Kung ito mo Reapers gusto nilang kalaban, pre. Ayan na sa atin. Labas. Nakaro ka. Yaman mo muna mamatay yung ano yan. Tago kayo muna dito. Tago muna kayo dito para lumabas. Tara, 3, 2, 1, tara balik. Ready, chain. Chain up. Umabot sa finish line niya. Okay, ito lang. Tara, papag-ring na tayo. Gusto nakakabot. Mukhang nag-portal na yung, nawala yung Reapers dun eh.
Wala. Wala tayo, pre. Okay. Ito already chain up. Atras. Emis, boy. Dako, Emis. Dali. Nakaw, Emis. Takbo. Ang ina mo, dami nun. Kielis tayo, bis. Makakara, silipin nga natin, pre. Ano? Punta natin to, bes. Wala naman yata tayong BA. Ito, chain up. Ito pa. Si Cherry. Ito, STG. Ready, one up. Ready, low, up. Reso nyo. Kung marereso nyo. Ano ka refresh yun? Resist na. Tama ka. So, ready, slow, up. Ready, one up. Hindi na lalabas sa talaga. Balik. Alis tayo dyan. Ito, ready, chain, up. Up. Marami. Takbo. Ilan takbo lang. Cancelin mo na lang yung gok. Para hindi mo umabol ba? Okay, takbo lang ha. Takbo lang. Okay, takbo lang. Oh, dito lang. Wala na. Hindi umabol. Emis isa. Tara, trito na balik. Ready, slow. Pasok tayo bis sila. Up. Ay, gago sila Kobe lang naman to eh. Tara, ready. One, up. Hindi na paabot, sayang. Nag, tara. Sila Kobe lang pala yun. Tara, dito lang tayo. Tara, ayun isa. Tara, trito lang balik. Ready, chain, up. Oh, gag. Sayang. Hindi mahabol, boy. Tara, makro, kanan. Kumanan yun eh. Tara. Ito. Ready, chain. Up. Ready, one up. Dito lang. Miss talaga yung Kuwais. PK time na yata. EK. Peace yan. Bobo ang puta. Talagang sayang yung kinakain mo. Pagka school pwede. Wait lang, walang MH yung bugok ko. Nag-miss daw boy MP yung naresto. So, ready. Combo. Up. Okay, combo na lang mga. Hindi natin abot ng sinti. Ready, chain. Up. Kailangan tatlo eh. Ito, ready. Itong masid oh. Okay. Itong Kuya EXO. Ready, one. Up. Ako na mga buhay. Itong ready, chain. Up. Ready, combo. Up. Ready, Mamoji. One, up. Ready, slow. Up. Na. Lumabas ang puta. Tumakro. Itong masid dumakyo. Tumalabas. Ito, chain up. Oh, ready, one. Go. Palabasin nyo. Wala. Tara. Nagpapula yata. Tara. Hindi lang tayo. Hindi natin mahanap yung STG boy. Kasama sa wave. May isa. Hindi Yung meron na. Wait lang. Tara. Sila Kobe. May mga bangkay dito ah. Oh, ready, chain. Up. Ready, combo. Up. Atras top. Combo, ready, one. Gago, namatay si Maki. Atras na. Hindi ko napansin. Tara, makro. Tara, tagos tayo, boss. Tara, ready, combo. Up.
Ready, 1. Up. Sa akin, base. Ready, chain. Up. Isa pa, ready. Ay, siya. Isa pa, ready. Combo. Up. Sa akin, base. Ready, 1. Up. Ready. Chain. Up. Isa pa. I see. Isa pa, ready. Combo. Up. Sayang, dad. Hindi tayo nagsisync. Magkaiwalay tayo. Okay, mamatay na. Base tayo, base tayo, base tayo, base tayo, base tayo. Base mo na. Ano yung ibang kasama natin? Pakrin. Pakrin, 3, 2, 1, tara pasa. Papabis din na. Hindi napansin nyo STG, gagi. Wala kasi kayo mga mic eh. Yun eh. Ito lang. Ito, chain up. Mag-dolor lang. Walang kalaban. Tak dito. Ramon sa amin na yan. Walang wall to, boys. Elis mo na, babe. Kasi elis tayo. Marami. Takbo. Gok. Gago. Mag-extend ko pa dyan, boy. Patras na kami. Baba, Okay, makro lang. Dito lang. Di naman yata abot eh. Tasunod natin. Tara, ready. Slow. Up. Demos, oh. Tras, ready, chain. Up. Oh, hindi nagsisip, boy. Atras. Hindi nagsisip, boy. Yung silipin. Tara, 3, 2, tara, ready, slow. Up. Tras, ah. Okay na mo, sa akin napunta. Sila. Makro. Isa pa. Yung silipin. Tara, 3, 2, tara, ready, slow. Up. Tras. Takbo. Hindi ako magpapahinto. Ito lang. Emit siya. Emit. 3, 2, tara, mak. Ready, slow. Up. Tras. Takbo. Takbo muna, tara, balik. Ready, chain. Up. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, slow. Up. Okay, I see. Isa pa, yung wise man nasa likod. Ready. Combo. Up. Ready, 1. Up. Nice one. Makro. Double yata sila. Ito lang. Lahat ito na balik. Wala. Balik tayo dun, bay. Nandun natin ulit doon. Nandun ulit yan. Ready, slow. Up. Tras. Gago. Naabot, sorry. Masok. Hindi naman na kayo marereso yan.
May tao sa likod, may kalaban sa likod ah. Tara, ready, chain. Up. Okay. Base. Ito, ready, one up. Base kami, boy. Tara. Ready, combo. Up. Ito. Up. Balik. Yes. May tao pa dyan? Ano? Wala tao sa pula. Tara, apak tayo red. Hindi kayo lahat eh. Rito, tara, pasok. Pahimits kami. Tara, takbo. Takbo muna, pre. Takbo muna. Ayun yung king, oh. Abante ka. Abante ka, Maki. Ito, may kill ka dito, oh. So, ready, one. Up. Ready, chain. Up. Jerry. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. Ready, one. Up. Ano ba kayo? Ready. Slow. Up. Ready, chain. Up. Ready. Combo. Up. Ready. One. Up. Ready. Chain. Up. Cherry. Ready. Slow. Up. Dito lang. Ready. Tara, makro. Chain. Up. Press. Ready. One. Up. Ending. Ready. Dito lang. Dito lang. Ito. Yung king, oh. Kasi mo na lang, Maki. May kalaban. May kagaw. Ito, yung basido. Pinus naman nun. Ito yung king, ah. Pwede na. Ready, one up. Ready, chain up. Ready, combo up. Ready, slow up. Ready, one up. Ready, chain up. Kiara, ready, combo up. Plus, wala na tayong light speed. Plus, ang dami na yan ah. Ready, one up. Ayan sila mas pre. Ready, combo up. Okay na. Nice D.